abagulayo, abangakwazi uzithethela. Ndibulise ilanga lanamhlanje uThixo athe wasiboleka lona, bathandekayo. Amen, Ntomboswa benathi. Ndizibulise ke nam xa uThixo ethe wandigcina ndade ndazofika eBekkersdal. Mayibonge iNkosi yoxolo. UMadlomo ke lo ume kule ndawo, inguye ke umama uKumkani. Mayibonge iNkosi yoxolo. Ndim ke lo mama uKumkani, bathandekayo, omkelwe ngumlingani, kodwa ke ayithethi into yoba loo nto uThixo mandimlahle. Amen. Xa ehambile utata uKumkani uhambe ngoba ebeseplatfomini yakhe, nam njengomama uKumkani ndiseplatfomini. Nje uThixo andiphe amandla, bathandeka, into yoba xa izika ingathi iyazika inqanawe, uThixo andiphe amandla amatsha. Ayibonge iNkosi yoxolo. Incwadi ndivile ke mos xa kuthiwa ndizovala ilizwi, utata uthi ndizovala ilizwi kule ndawo. Mayibonge iNkosi yoxolo. Kuthiwa hamba ngala mandla unawo. Amen, ndixolisa benathi ngala mandla endiwacelayo ke namhlanje, into yoba uThixo zandiphe wona, kuthi noba ndilapha endleleni, ndim apha eplatfomini, ndingagungqiswa zizinto zasemhlabeni. Mayibonge iNkosi yoxolo. Andiphe uThixo, abathandekayo, ukuthi noba kwenzeka ntoni, iziphithiphithi ziyehle ziyenzeka, kuthi noba ndinxiba ichops, xa unxiba ichops nosimama unkohla ithi nethi iphelele itiki, uhambe ngenyawo. Ndizovala amazwi, bathandekayo. Hamba ngala mandla unawo. Ndivile mos xa kuthethwa ngala mandla, kukhona utata ebeme kule ndawo kuthiwa nguMadlomo. Mayibonge iNkosi yoxolo. Ndivile xa ithetha ngala mandla, goduka, bathandekayo. Xa sizawugoduka siye emakhaya, mama ujaji, sizawufika singaphethanga zinto, kodwa ngoba amandla kaThixo ekhona, kuthiwa ekhaya kungenanga. Ndambona utata uSamsoni xa kusenzeka zonke izinto, mama ujaji, utata uSamsoni uhleli mos. Xa ehlala umama uSamsoni ufumana umama uKumkani, kanti ngalo lonke lo xesha umama uKumkani uyazazi ufuna ntoni. Kuthiwa mandivala ilizwi, kuthiwa mandivala ilizwi, ndizovala ilizwi. Xa ndizawuvala ilizwi, ndizawuvala iBhayibhile, ndizawuthi ngama-Efese 16, kwimvuselelo athi ndiyanivuselela, athi mna mbanjwa wasenkosini, athi nihambe ngokulifanele, athi ubizo athe nabizwa ngalo leli ndilifuna kumke, ngoba utata ngashiya kule ndawo, funeka ndihambe ngelaa bizo. Ningadibani nam, bathandekayo, sendinxibe ezinye iimpahla. Utata umongameli undishiye kule ndawo. Xa endishiye kule ndawo, akandishiyelanga into yoba mandibe ngunopopi, no. Ndishiyele into yoba mandisebenze umsebenzi kaThixo, kuthi xa kusenzeka zonke izinto, kodwa uThixo andiphe amandla. Yebo, baba. Hallelujah. Sizovala inkonzo, utata. Next year sizongena. Hayi mfethu, uzongena. Angifuni ilahleke. Sizocela wena ke Mthetho Loxolo, xa sizawugoduka Mthetho Loxolo, sicela uzusikhokhele ke wena ke Malusi kwiingozi zendlela ke Malusi. Sibeka wena ke Mthetho Loxolo naba bantwana bakho Mthetho Loxolo, ibandla laseBhethesda namabandla wonke Mthetho Loxolo, xa bezosiqhuba kule ndawo Mthetho Loxolo, sicela wena ke Malusi olungileyo sibandisele Malusi olungileyo ukuthi xa bephuma kule ndawo Mthetho Loxolo ze kube kukho into abayiphetheyo ngaphakathi ezintliziyweni zabo ke Mdali wezulu nomhlaba. Hlala ke wena ke bantwana bakho Mthetho Loxolo, kuba xa kubonakala Mthetho Loxolo umhlaba uyazamazama Malusi olungileyo, kodwa sinethemba elinguwe Malusi olungileyo. Sibiza wena kaloku Mdali wezulu nomhlaba, ndicela wena ngeli thuba ke Mthetho Loxolo naba bantwana bakho bahleli phezu kwebridge, phantsi kwebridge Mthetho Loxolo, batya ukutya kungekho rayithi Malusi olungileyo Mthetho Loxolo. Kukho abantu abasemajele Mthetho Loxolo ngeli thuba ke Mdali wezulu nomhlaba, abanye abenzanga nto Mthetho Loxolo Mdali wezulu nomhlaba, kodwa xa bezawuphama kamakusasa Mthetho Loxolo bayobingelela imagistrate, uzubapha amandla Mthetho Loxolo bangenzanga nto ke Mdali, ubabonakala ubakhupha ke wena ke Malusi olungileyo. Sicela wena ke Mthetho Loxolo, siyakubiza ke Malusi olungileyo. Alwaba ufefe lenkosi yethu Yesu Kristu nothando lukaThixo uyise nobudlelwane bomoya oyingcwele mngangaphumle kuthi sonke ngokudibe ngunaphakade. Amen.